Merhabalar hanımlar. Bugün sizlere çocuklardaki geçmeyen öksürüğün tedavisini söyleyeceğim. Tabii tam tedavi diyemem. Ama mesela ben bunu çok denedim. 3 tane oğlum var. Hepsi ayrı ayrı dönemlerde öksürmeye başladılar. Öksürüyorlar ve gece yatamıyorlar, tıkanıyorlar. Eee, Çok zorlandığım zamanlar oldu. Uyuyamıyorlar, daralıyorlar, ağlıyorlar, buhar veriyorum, etki etmiyor. Ama bunu, 1-2 kere değil, tüm çocuklarımda, hepsinde her öksürük başladığında denedim ve günlerce geçmeyen öksürüğün tedavisi olaraktan ben artık bunu kullanıyorum. Ve sosyal medya olsun, çevremdeki insanlar olsun, onlardan da bunu kullandıklarını öğrendim, bu çözümü. Gerçekten etkili. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi yapılışına geleyim. Bir diş sarımsağı rendeledikten sonra içine sadece zeytinyağı çok az ekleyip bunu karıştırıp 10-15 dakika bunların birbirine, sarımsağın ve zeytinyağının birbirine geçmesini bekliyoruz. İyice birbirlerine vitamininin geçmesi lazım. 15 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde hafiften sarımsağından da alaraktan böyle bebeğimizin ya da çocuğunuzun, hiç fark etmez, 3-5 yaşına kadar bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ayak altına, parmak aralarına güzelce masaj yaparaktan bunu yedirmeniz lazım. Ben normalde 5-6 dakika kadar masaj yapıyorum ama şu an video çektiğim için kısa tuttum. Yedirdikten sonra iyice üzerine çorap giydiriyoruz. Ben bu işlemi genelde gece bebek uykuya dalmadan önce yapıyorum. Sizin çocuğunuz uyusa bile yani gece çıkartabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptıktan sonra 1 saat çoraplı bir şekilde kaldı. Ondan sonra çoraplarını çıkartıyorum yattıktan sonra ve hani bunu yaptığınız ilk akşam bile değişikliği fark edeceksiniz. Ve çocuğunuz ikinci güne daha güzel bir şekilde uyanacak ve gece öksürük çok fazla sıkıştırmayacak. Benim çocuklarım çok hastalanıyorlardı, kışın özellikle. Hangi yöntemleri denesem diyerekten birçok yöntem araştırdım ve bunları buldum. Bu da çok etkili oldu. Eminim ki sizler de böyle çaresiz anneler vardır aranızda. Bu amaçla paylaşıyorum. Yine dediğim gibi ben doktor değilim, hemşire değilim. Sadece bir anneyim. Bu yüzden paylaşıyorum faydalı olarak gördüğüm şeyleri. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun. Takipte kalın. Bildirime de açın.